السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد ودرس جديد على قناتكم قناة ليكونوميست ماروكان. ومازالين في لو شابيتر الأول في الكونتابيتي دي سوسيتي كوميرسيال اللي هو لو كادر جوريديك دي سوسيتي. من بعد ما شفنا سميتو شفنا كونترا دو سوسيتي، دابا غادي نبداو الجزء الثاني في هذا الشابتر ديال الكادر جوريديك دي سوسيتي اللي هو الكلاسيفيكاسيون دي سوسيتي. دونك كما قلنا كلاسيفيكاسيون دي سوسيتي كاين دو تيب دو سوسيتي اللي هما لي سوسيتي دو بيرسون اي لي سوسيتي دو كابيتو. دابا غادي نبداو ان شاء الله لي سوسيتي دو بيرسون اللي هما كاين نورمالمون ثلاثه ديال لي تيب دو سوسيتي دو بيرسون اللي هي لا سوسيتي اون نون كوليكتيف، لا سوسيتي اون كوموندتي سامبل اي لا سوسيتي او لي سوسيتي de en participation. Donc d'abord on va voir le type l'ouel fait les sociétés de personnes les la société les sociétés en nom collectif. Donc à la barakatillah on va le cours d'ianna ou vidéo d'ianna. Donc la classification de société, la société est un groupement de personnes et de capitaux, mais selon que la considération de la personne de l'associé constitue l'élément prédominant de ce groupement ou au contraire, s'efface derrière le souci d'accumuler les capitaux. On peut distinguer les sociétés de personnes et les sociétés de capitaux qui m'accompagnent. Donc la société est un regroupement, un tajmou' de personnes et de capitaux. Yani tajmou' ديال اشخاص و رؤوس اموال. يعني على حسب هنا la personne ou la société ديالو. على حسب لاسوسيي هنا اللي كيكونستيتيو اللي تيكون هاد لاسوسيتي هادي. دونك حنا كما قلنا كاين دو تيب دو سوسيتي، كاين سوسيتي دو بيرسون اي لو سوسيتي دو كابيتو كما درنا كما قلنا في التقديم. دونك نبداو لي سوسيتي دو بيرسون اللي غادي نبداو به في هاد الفيديو هذا. دونك لي سوسيتي دو بيرسون سون سيل كي روبوز سور لا كويزيون اونتر لي اسوسي. بطبيعة الحال دائما الانسجام ما بين les associés الشركاء. Ce sont les qualités humaines des co-associés. يعني يعني هنا يعني ما يعني شنو كيديروا، يعني هو واحد المجموعه ديال المواصفات اللي خصها تكون ما بين هاد لي اسوسي اللي منها لي كونيسونس لا كونفيونس ريسيبروك اي لا سولفابيليتي. دونك هادو هما لي كاليتي هومان، يعني الصفات الانسانيه اللي خصها تكون تجمع ما بين هاد الشركاء، هي لا كونيسونس لا كونفيونس لا ريسيبروك اي لا سولفابيليتي. دونك كي بيرميتون لا كرياسيون دون بيرسون مورال، لا كرياسيون لا بيرسون مورال هي لا سوسيتي. دونك هي قلنا كما قلنا من قبل في لا فورم لي كونديسيون دو فورم، يعني باش تكون عندها لا بيرسوناليتي مورال. دونك كتولي ان سوسيتي عندها واحد لا بيرسوناليتي مورال. سو سونتيمون ابيلي لانتويتي بيرسونال. Donc les sociétés de personnes comprennent les sociétés en nom collectif qui m'appartiennent ou les sociétés de personnes, les sociétés en commandité simple et les sociétés en participation. Donc là ça dit les types de sociétés de personnes. Elles sont régies par ce qui est notamment ce qu'on a le cas de l'écran ou la loi 596 ou les qui متمم طرف la loi numéro 24/10. هذا هو القانون المتمم ديال قانون 596. Donc نشوفو لي سوسيتي اون كومونديتي سامبل كما قلنا. دونك لي سوسيتي اون كومونديتي سامبل هي اس اس ان سي. دونك اي تشين سوسيتي دون لي اسوسي اون تو لا كاليتي دو كوميرسون، يعني كلهم كتولي عندهم هاد كاملين هاد الشركاء كتكون عندهم لا كاليتي الصفه ديال الكوميرسون. ريبوند انديفينيمون اي سوليديرمون دي ديت سوسيال، يعني كيكونوا خاطئين كاع داك لي يعني بشكل مجمل الديون الاجتماعيه. يعني هنا غادي نشوفو من بعد ان شاء الله في الاخر ديال هادشي نشوف واحد الطابلو اللي باش نكومباريو هنا المسؤوليه ديال الشركاء فين كتجلى. دونك اون فا سو ليميتي او تريتمون دي كاركتيريستيك اي دو فونكسيونمون دو لا سوسيتي اون كوليكتيف. دونك هنا غادي نقتصرو على غير لو تريتمون، يعني لي كاركتيريستيك يعني المميزات والخصائص ديال هاد الاس ان سي و الفونكسيونمون ديالها. دونك هادو هما جوج ديال المحاور اللي غادي نشوفو في هاد la société en nom collectif. Donc, d'abord les caractéristiques de la SNC. La SNC présente les caractéristiques suivantes. Je nomme les caractéristiques de la. On a kenin. On a kenin comme ça. Des les caractéristiques. Donc la dénomination sociale, l'élément personnel ou l'intuité personne. Donc la qualité de commerçant de tous les associés ou la responsabilité illimitée et solidaire de tous les associés ainsi que le capital social et les parts sociales. Donc à demain les caractéristiques de la
La SNCA, donc un cheval que l'on a bordé. Donc la dénomination sociale. La SNC est désignée par une dénomination sociale à laquelle peut être incorporé le nom d'un ou plusieurs associés. Donc là, la SNC واحد دينوميناسيون واحد الاسم اللي من خلاله كيخدع ولا كيمكننا انكوربوري وكاع لو نو بالنسبه لجميع الشركاء اي كي دو تيتر بريسيدي او سويفي ايميدياتمون دو لا موسيون سوسيتي او نون كوليكتيف اللي كيمكن يكون مسبق او متبوع بهذه العباره ديال سوسيتي او نون كوليكتيف. دونك ليليمون بيرسونيل او لانتويتي بيرسونال. Donc les associés de la SNC ne sont pas nombreux, mais qui connaissent bzaf. Les shuraka de la SNC, ils se connaissent entre eux. Yani qui connaissent عارفين بعضياتهم. علاش لان قلنا société de personnes. Yani la connaissance هي la base في la création de la société. L'aglabia كنقول نلقاهم شركات ديال العائلات. Donc ils se connaissent entre eux et se font mutuellement confiance. Kima qulna. Donc كتجمع ما بيناتهم داك الثقه كبيره. Donc c'est une forme de société qui est généralement utilisée dans un cadre familial entre personnes très proches. Comme on l'a dit. Donc là, généralement, il y a que tu t'amènes dans un état familial qui est entre les personnes et les proches. Donc là, la qualité de commerçant de tous les associés. Donc, c'est la caractéristique Chelsea. Donc la SNC est une société commerciale par la forme. Il y a une société commerciale. Et quel que soit son objet, qui m'a répondu, l'objet idéal. Tous les associés ont la qualité de commerçant, même s'ils n'accomplissent pas eux-mêmes des opérations commerciales. Il y a une société commerciale par la forme. Il y a une société commerciale par la forme. Des opérations ou la amaliyat tijariya. Donc la responsabilité est limitée et solidaire de tous les associés. Donc la caractéristique الرابعه ان نهضروا على لا ريسبونسابيلتي الغير المحدوده ديال هاد الشركاء. سي لا سوسيتي ناريف با ا بايي سي ديت لي اسوسيون سوغون توني انديفينيمون اي سوليديرمون دي ديت سوسيال سور لور باتريمون بيرسونيل. يعني هنا يعني دوك لو اسوسي كيكونوا متابعين حتى في الاملاك ديالهم الشخصيه الا كانت لا سوسيتي ما قدرتش تخلص ولا كانت عندها ديون. دونك حتى يعني كيكونوا كيوليو مسؤولين حتى في الاملاك ديالهم كيكونوا متبوعين فيها. يعني بحال حتى الاملاك الخاصه ديالهم كتكون ديال الشركه. علاش؟ لان كيكون هنا عندهم لا ريسبونسابيلتي ليميتي غير محدوده. يعني الا كانوا شي ديون ديال الشركه يقدروا يخلصوها من المسائل من لي باتريمون بيرسونيل ديالهم. دونك لوبليغاسيون هنا دي اسوسي ا باي لو باسيف اي انديفيني. دونك شاك اسوسي اي توني دو لا توتاليتي دي ديت ان باي بار لا سوسيتي اي سوليدير. شاك اسوسي بو ريبريزونتي لي زوتر اسوسي بور لو بايمون دي ديت سوسيال. اللي كنقولوا سوليدير يعني بحال قلتي تكاتف، وكنقولوا تضامن يعني كل اسوسي هنا يمكن يمثل الشركاء الاخرين فياش في الخلاص ديال داك لي ديت سوسيال ديال الشركه. دونك لو كابيتال سوسيال هنا لي باغ سوسيال. هذه كاركتيرستيك الاخرى اللي هي نهضروا على الكابيتال. ان يا با دو كابيتال سوسيال مينيموم بور لا اس ان سي. ما كاينش شي كابيتال مينيموم بالنسبه شي راس مال ادنى بالنسبه لا اس ان سي. مي لي ستاتيو doivent indiquer entre autres le montant du capital social. Le montant du capital social. Le capital social de la société est divisé en part sociale. Donc là, on dit la société de personnes, on dit la part sociale. Mais quand on dit part sociale, on dit une société de personnes. Mais quand on dit les actions, on dit la société de capital. On dit une fois, on dit la part sociale, on dit la part sociale, la société de personnes, appelée parfois part d'intérim. Quand on dit une fois, les parts d'intérim, qui ne sont pas négociables, qui ne sont cessibles qu'avec le consentement unanime de tous les associés. يعني هنا ما كيتباعوش هاد لي زاكسيون هاد لي بار هادو بالعكس ديال لي سوسيتي دو كابيتو. انو سون هنا ما كيتباعوش كو كونسونتمون الا الا كانت الثقه ما بين لي زاسوسي. ما بين يعني بحال اللي قلتي تفوتوا ما بين لي زاسوسي. لو فونكسيونمون دو لا اس ان سي يعني كيفاش كتخدم. ندوزو هنا للمحور الثاني في السوسيتي دو اون كوليكتيف اللي هما كما شفنا لي كاركتيرستيك. دابا نشوفو لو فونكسيونمون ديال هاد لا اس ان سي. لو فونكسيونمون دو لا اس ان سي اي اورغانيزي دون مانيير تري سامبل يعني بواحد الشكل مبسط على لا ديفيرونس دي زوتر سوسيتي كوميرسيال بشكل مختلف على الشركات التجاريه الاخرى. لا اس ان سي كونتيان دو تيب دورغان يعني كتكون بجوج ديال جوج ديال لي زورغان اللي هما لي زاسوسي اي لي جيرون. يعني كاين لي زاسوسي اللي هما شركاء وكاين لي جيرون اللي هما كيديروا لا فونكسيون ديال لا جيرونس المسيرين سولون لو ستاتي دو لا سوسيتي على حسب لا سوسيتي. دونك لا لي زان
vont administrer les affaires sociales, les autres vont contrôler cette gestion. Il y en a qui sont ici, il y en a qui contrôlent. Donc, il y en a qui les associent, il y en a qui les gèrent. Les associés d'une SNC, les associés d'une SNC ont des droits et des obligations. En contrepartie de leur engagement indéfini et solidaire des dettes sociales qu'ils m'ont connu, les associés ont droit d'être informés de l'état des affaires dans la société afin de prévenir les risques que peut soulever l'exercice de l'activité dans la société. Sans le consentement des autres associés, les autres associés, un associé ne peut faire des opérations pour son propre compte. Ou des opérations analogues à celles de la société lorsque cette concurrence est de nature à nuire aux intérêts de la société. Donc, les associés. بالنسبة للجيرون كاين حسب الارتيكل 6 من القانون ديال 95 ديسبوز كو يعني كيوضع كو يعني كيبين باللي tous les associés sont gérants يعني كل الشركاء راهم عندهم الدور ديال لا جيرون سون دي جيرون sauf stipulation contraire des statuts qui peuvent désigner un ou plusieurs gérants associés ou non ou en prévoir la désignation par un acte ultérieur ما عدا الا كانت موضوعه في الستاتيو واللي كديزيني واحد المجموعه ديال لي جيرون من لي اسوسي ولا لا. Donc, le gérant est généralement désigné parmi les associés. Comme on a dit, il y a le gérant qui est les associés. Shuraka, il est nommé soit il est nommé dans les statuts, il y a le gérant statutaire, soit dans un acte distinct, le gérant non statutaire. Il y a deux juges de la parce qu'on peut désigner le gérant. Il y a le gérant statutaire qui est statut, il y a le gérant non statutaire qui est un acte. اللي كان نديرو فيه كنحددوه باللي هو لو جيرون. دونك لو جيرون دون اون اس ان سي ان رول دو جيستيون دونك il prend les décisions nécessaires à la réalisation de l'objet social. هذا هو الدور ديالو. est un rôle de représentation. il agit au nom et pour le compte de la société. دونك عنده لو رول دو جيستيون et عنده لو رول دو représentation. Donc, le contrôle de la gestion de la SNC est effectué par un commissaire au compte. Donc, d'abord, commissaire au compte, ou commissaire compte, l'expert comptable plus 10 ans d'expérience, ou le commissaire au compte. Donc, la désignation d'un commissaire au compte devient obligatoire dans les sociétés qui réalisent un chiffre d'affaires qui dépasse le montant de 50 millions de dirhams. Yani, il y a le contrôle de la commissaire de compte qui exige un chiffre d'affaires sur 50 millions de dirhams hors taxes. Si ce seuil n'est pas atteint, yani, quand on se loge à la SACF, à 50 millions de dirhams, la nomination d'un commissaire au compte peut être demandée par un associé ou président du tribunal de commerce. Il y a un tarif, l'associé ou l'homme tarif, le président de la SNC. La SNC prend fin par le décès de l'un des associés, sauf s'il était stipulé que la société continuerait. Donc, la charika katentahi bel l'intiha ou la blouafat d'il ahad al-shuraka ma'ada ila abgaw anna charika tuqa mstamarra. Soit avec les associés seulement, soit avec un ou plusieurs héritiers, soit ou toute autre personne désignée par les statuts. Là, les statuts ou le contrat de société. Donc, وصلنا لافان ديال لا سيونس ديالنا ولا ديال الكور ديالنا اللي شفنا فيه لا اس ان سي. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نشوفوا لي سوسيتي اون كوموديتي سامبل اللي هو النوع الثاني في لي سوسيتي تو بيرسون. دونك شكرا والسلام عليكم.